Tucaan caan zong Bawipa nih caan ṭha kan pek i damnak kan pek lawng si loin sunglawi tukmi Pathian amah thangṭhat ding le sa ding, thlacam kho ding le midang caah thlacam kho ding le a dirhram kho ding caan ṭha kan serpiak ṭhan tu a hmasabik kan Pathian min thangṭhat siseh. Caan ah khua laksawng tampi ngai lamhla kan nai. Pu Duh le Malori Songkai BC le zong khan nan van ra. Tuni ah meeting har ngai khan cun zak te nan van tuah cang ko na te khan a khua nih thil vai khat lawng phung kan neih media teimaknak te he nan van ṭhutnak cung zong ah lawmnak tampi kan nei i tonnak zong kan pek hna. Pakua le minute pahra kha si cang he kan phung a tlai ngai. Kei hi thawngṭha chim na cheu cu phung ngai ka chim peng e. Zeitindah a si te ha sau ka chim tawi ha ka ti i Bawipa lam hruainak tu si ko seh law nai cheu tan ti cu minung vialte van ton ah hin tal nai cheu ta thawngṭha kan nei lo si ti khi ka sia van herh pah sihmanhsehlaw Bawipa rian tu si ko seh law Thuthum voi khat pumh a si caah hin study zong ṭha te khin rak tuah khi a herh ngaimi si. Nain tuzan belte hi ka lungkhan khin study ka tuah kho lo. Tuzan ah pumting khan si ah ni si Sunday kan caan hman si kan ni khi OB chungah tel dingmi kan si caah von bau kha ṭha lo. Ka van tel pin hna zan ka van ting Bible ka van zoh i tlawmpal kha kan si pi pah lo. Te khan sarual hna kan van chuang e. Sihmanhsehlaw minung nih Khrihfami nih thazaang kan laknak khi biadawh dawh bia ṭha ṭha khi an si tuk lem lo. Biathuan saupi zong khi an si lem lo. Thazaang kan laknak hrinthannak kan conak kong khi bia ka hi ka khat te men khi si ko caah a zan hmanh kan chim khawhmi chung ah khan thazaang lak khawh kan i zuam hna lai i kha hmaisa van chim ka duhmi a si. Kan pum hi a kan tlai ngai. A si khawh si si ahcun pazan si ko caan nazi pasih le cheu cun ka hin phak khawh dih zuam hna sing law a tuk tlaitu nih tuah kan tlung piak hna seh law music zong nih music tlaitu zong hrim kha ngai cu tuante kan pha hau hla zong kha a kan ṭheh hna seh kan sak ding mi kha prayer worship hla kan sak ding mi zong kan ṭheh hna seh si kho seh law hla kan sak ding mi hmanh hi cawn um seh ti khi ka van duh nawn e cucu mino upa kan cungah mu ṭi ngaimi si. Tuzan zong ah bik in chim ka duhmi focus ka duhmi cu mino lei nih ṭhanchonak kong taksa lei lawng si lo thlarau lei kan ṭhancho hi a biapi taktak mino kan biapitnak kong kha chim khawh khawh kai zuam lai e cathiang ka rel lai. Pakhat na ka rel dingmi cu Thawngṭha Marka dal 11. Thawngṭha Marka dal 11 kha ka rel lai. Caang khatnak ka rel ko lai. Jerusalem khua kha a hei naih cang i Oliv tlang i a ummi Bethphage le Bethany khua kha an hei phak tikah Jesuh nih a zultu pahnih kha a thlah hna i, Nan hmai khua ah khin va kal u law nan va luhka te ah ahohmanh nih an i cit bal lomi a fate a hri in an hreng komi kha nan va hmuh lai. Va phoih law hika ah hin ratpi u. Cun mi nih zeicahdah mah khakha nan tuah tiah an in hal hna ahcun kan Bawipa nih a herh i kan rak in pek ṭhan zau hna lai tiah nan ti hna lai tiah a ti hna. Kan Bawipa nih a herh timi ti kha ka uar tuk. Tuzan caan ah hin Bawipa nih a herhmi hi nangmah le keimah kan si i a cung tlang te caang caang hnihnak zawn te ka van uar tukmi cu ahohmanh a cit bal lomi timi te kha si. Ka uar tuk. Ahohmanh a cit bal lomi te le ahohmanh a cit bal lomi te a ṭhami a sunglawimi maka kha Bawipa nih a duh i Bawipa nih a herh. Cun pakhat pahnih kan chim lai i pakhat kan chim ṭhan lai. Efesa dal li caang 13 nak kan ka rel lai. A caang hi nak si ko seh van sau pah caah a caang hi an kan rel lai. Midang midang a pialtertu hlenchiami hna cawnpiaknak tilet thlichia bantuk a simi nih a kenkip ah a choih mi ngakchia bantuk si ti loin kannih cu dawtnak lungthin in biatak kha kan chim deuh awk a si i kan lu a simi Khrih lei ah lamkip in kan ṭhan awk a si. Mah hi ka uar taktak. Uniform angki kan chuah ah khin Kan chuah tawn la ka ti ka pa hon an chuah dih cang la hin ka chuah lo. Senthang bia hon an cang an tar an thleng bal lo. Kan lu a simi Khrih lei a rak ṭhang si timi hi a biapi taktak. Cucaah zumtu mi Khrihfa mi cu kan ṭhan hi a herh i kan ṭhan awk zong hi kan ṭhan ding hrim a si ti hi tuzaan caan chim ka duhmi si. I pakhatnak ah Jesuh le zultu hna cu Jerusalem khua ah kal ding an si i cu Jerusalem khua kha an hai phan deuh i an tonmi khua cu Bethphage le Bethany khua kha an hai phan deuh an ti. Cu nan hmai khua ah khan Jesuh nih a zultu pahnih hna kha va kal u law la fate nan va hmuh lai i cucu hri a hrengmi nan va hmuh lai i nan va phoih lai i ka sinah nan ratpi lai. Mi nih siloah a ngeitu nih zeimaw tiin an ti hna bia an hal hna sual si ahcun kan Bawipa nih a herh tiah nan chimh ko hna lai i zeihmanh nawl an pe hna lai lo i ṭha tein an kaltak hna ko lai i tiah Jesuh nih a zultu pahnih kha bia a cah hna. Caan tampi ah Khrihfa kan si ko, zumtu kan si ko, van kai ding kan i tim ve ko natein caan tampi ah shin cit awk ṭhalo nun in caan kan hmang. Thlarau nih hruai khawh lo tiangin kan thinlung chungah kan nunnak ah kan muisam ah Khrih mui kem ti lo tiangin hihi zumtu ma si zum lo tu si tiah zoh tikah thleidan awk ṭhalo tiangin zumtu kan si kan ti ko na te khin caan tampi kan hman hi a um tawn lengmang. Cu tikah cheukhat cu van ka kai ko lai tiah seichiah ngai in kan nun hi khalhnak cu ka sung ti lai men tiah daithlang ngai in zalong ngai in kan nun hi mui sewa nih maw silo rithainak te zu nih maw kuak nih maw kungia nih maw kumpau nih maw a phun khat telephone nih maw cucu kan nun in thil tampi nih a mawngh tawn i cu kan nunnak ahcun ka chim hmasa bantukin zumlotu he kan i dannak hi hmuh awk a um lo. Cucaah cu bantuk i kan nun can kan ziaza kha zumlotu nih nun thlennak duh chim hlah kanmah kan pawngkam lila mi ca hmanh ah lung kan tling lo i zei kan ti lai kan nun hi an ei kho lo i Jesuh zong nih kan nun hi ai cit kho tawn lo. Cucaah Jesuh nih a duh bakmi cu Matthai chung te ah khan hihi Marka, Luke, Matthai chung zongah an ṭial i Matthai dal kul dal khan cang hnihnak zawn te ah khan a ti a ṭial ve. Hi zawn te ah zeidah Matthai kong van chim ka duh ti si ahcun la hi pakhat lawng si loin pahnih an si. La na va hmuh lai i cu la sinah cun a fate ai hreng lai i nan ratpi lai i a ti i Jesuh nih cu la pahnih lakah ai citmi cu a no deuhmi ka van rel hmasami kha zeidah si ti si cun cit bal lomi cit bal lo ti kha ka uar taktak. Micheu kha cu kan nun kha zu nih a kan cit, sa nih a kan cit, media nih a kan cit, a phunphun nih a kan mawngh tawn tikah Jesuh cihnak, Jesuh umnak hmunhma hi caan tampi a ting tawn lo. Cucaah thawngṭha chim thiam, thawngṭha chim tampi nih an kan chim lengmang i Billy Graham kong kha an chim, an chim nan theih lai. Vawleicung ah a mui ai dawh bakmi Marilyn Monroe an timi nu hi a mui ai dawh bak aw zong a ṭha. Cu tikah hlasak a thiam i mipi nih theih hngalh bakmi minung a si. Cu tikah Billy Graham nih an i tong i kha nang cu mipi nih theihmi na si i na aw a ṭha i Thla na sak tikah mi nun a thleng khotu ding na si caah hin rak ka zul law nang nih Pathian thangṭhat ah khan na sa le kei nih a bia ka chim lai tiah ṭha tein sawmnak a tuah. Cu sawmnak a tuahmi cu cu Marilyn Monroe an timi nu nih cun Billy Graham kha na Jesuh nih ka hman lo. Cucaah cun a si si ahcun cu tuk i mi nih thangṭhatnak ding an hmuhnak ding Pathian an theih khawhnak ding sunparnak ka hmuh khawhnak ding si si ahcun zarh hnih te rak hngak law tiah cu minu nih cun Billy Graham cu a ti. Billy Graham cu. Cu tikah cu thawngtha sim Billy Graham nih a timi cu lapakti an din i lapakti a van din a van din i a tone te a tangmi zung te kha cu muidawh nu a ṭha nu cu a pek. Billy Graham nih bia in a let lo i a tuahsan a pek. Cu tikah cu minu cu a thin hung tuk cimak i zei ruang dah cu tluk in na ka zomhtaih na ka nek ee zei bantuk minung dah na ka rel Billy Graham nih an lehmi cu zarhhnih ti na hahmi khi na caan hi zarhhnih a phan lo kho mi lo kho caan ṭha ngai lo rak ka zul ko hi nih a langhtermi cu A thawtnak a khat lio ahcun thaw ngai in ka din. Midang zong nih din an duhmi si ko natein a ton i a tan hnu khizat te zung hnih zung khat hrawng ah a tan hnu ahcun nangmah nih din na duh lo bantuk hin nangmah sunparnak lawng na kawl i nangmah ṭhangṭhannak lawng na kawl nangmah hlawknak lawng na kawl si si ahcun caan na ngei lo hi. Cucaah cun kan tar hnu, kan sak khawh ti lo hnu, kan chim khawh ti lo hnu i pek zong cu a ṭha tuk ko natein caan ṭha kan neih lio te ah cu bantuk kan bia a leh bantuk cun kan i dawh lio te, kan ṭhat lio te, kan chim lio te, zeihmanh na cit lomi kan si lio te, zeihmanh na mawkmi kan si lio te ah khin Bawipa caan pek he a phu i Bawipa he caan kan pek ding a si. Cu minu nih cuticun bia a leh Abraham nih cun Zarhhnih cu a hngah nain cu minu cu a zarhhnihnak ah a nunnak a liam timi kha thawngṭha chim chim thawngṭha a kan chim tawnmi nih an kan chimhmi a si. Cu bantuk cun na thawt lio te, na ṭhat lio te, nai dawh lio te, na sak khawh lio te, na chim khawh lio te, duh na nun lio te ah hin Bawipa caah hin kar na hlan ve hi a cu lo kho. Kan thawt ti lo hnu, kan mui ai dawh ti lo hnu, kan aw ṭhat ti lo hnu, mi kan bang ti lo hnu ahcun aw zeitluk kan chim thiam ko len hmanh ah hin khaw kan ṭhat lio kan no lio ti dong khin Bawipa nih mi a hmang le Pathian nih hman hna Bible chung zong hna tar an tum te Tar pawl khi Abraham te pawl hna te an si. Anmah chan lio ah tar an si lo Abraham te pawl. Anmah chan lio cu kum 0 kum 9 an nung. Abraham te hna chan lio cu kum 90 te pawl lawng kum 70 kum nga hei ti hrawng hra. Mino lawng te an si. Cucaah cun saupi kan no ti lai lo. Saupi kan no ti lai lo. Saupi no tu no khi cu Um rih ko seh, thaizing kan nunnak kong hmanh hi a fiang lomi kan si. Hi sayama nih tuzaan hla sakmi kha. Thaizing kan nunnak ti kong hmanh a fiang lomi ah hin zeitindah caan ka hmang i zeitindah ka hman awk a si i ti hi a biapi tuk. Bawipa nih dawhfawng nai dawhnak bik, na thiamnak bik, na chim khawh lio caan, na sak khawh lio caan, nai pek khawh lio caan, na thazaang thawh lio caan khawh Bawipa nih an duh ve cu. Cu Bawipa nih Pathian nih an duh tuk te Satan nih an duh ve hoi. Satan nih an duh ve hoi. Cu tikah Bawi Pathian le Satan kha an i cuh peng. Cu tikah nang nih zeilei dah na ṭan lai? Na nunnak hi zeitindah na hman ve lai? Cu hlan ah dah zeitindah kan hman i cu hlan kan nun kan hman ning kan i pek ning hi tah kan lung a tling ve maw? Kan ti a riam ve maw? A biapi ngaingai. Cucaah i pumh sawsawh i thawngṭha ka ngaih sawsawh men kha caan si ti lo. Herh ahcun na chim caan phan ve. Herh ahcun ka chim caan phan ve. Herh ahcun kan sak caan phan ve. Herh ahcun cam caan. Cucu ruah a biapi ngaingai. Cucaah cun kan nun he va ei sawsawh men, va ṭuan sawsawh men, hawi pumh caan pumh sawsawh men cun caan hi a pam saupi kan no ti lai lo. Thaizing kan nun a fiang ti lo. Cucaah cun cucu Cu bantuk kan nuncan ziaza kha holei dah kan ap le ti si ahcun Jesuh le ap sing law Jesuh nangmah nih ka nun hmang ko, ka nun hi ka hruai ko, khuami ca ka hmang ve ko, ka chungkhar ca ka hmang ve ko. Bawipa, Keimah te cun ka tlam a tling lo. Keimah te cun kal zia ka thiam lo tiah Bawipa kan sawm kan si si ahcun pawngkam mi caah khuami caah kan chungkhar kan nupi kan fale kan fale caah a thlum almi nun cu an hmuh hrimhrim lai. Cucu Jesuh bochan bu te i kar na hlan Jesuh nangmah nih ka mang ko nangmah nih ka chit ko tiah kan ti si si ahcun kan nun ah sullam a ngei hrim lai ti khi a pakhat nak chim ka duh. Pahnihnak ah kan lu a simi Khrih lei ah lungkim ṭhan u sih. Cu ṭhan timi te hi ka uar taktak. Ṭhan timi te kong lawng hi tlangtar pakhat in chim ding ti hi ka duh ngai na tein kan i pumh zapi ding in pumh a tlawm tuk caah tuzaan ah tlawmpal tein ka kan peh lai. Cu tikah ho paoh nih ṭhan hi kan duh. Sinain ṭhan hi kan i tim lo. Kan ṭhannak dingah pakhat butu ṭah chim ka duhmi cu mi ka zoh lengmang hna i kan i pumh tikah i pumhnak zong siseh, vawlei lei zong seh, biaknak lei zong siseh, hmasa deuh a chuakmi paoh hi an ṭhangcho. Va ngia bak hna. Hmasa deuh a chuakmi paoh hi an ṭhangcho i hmailei a ṭhumi zong hi an ṭhangcho fawn. I pumh tikah hnu le ṭuaṭa a ṭhumi khi va ngia hna awk an ṭhangcho ṭhangcho ko lai nai tein ṭhancho ding tluk in an ṭhangcho lai lo. Cucu a biapi taktak. Cucaah mino kan si, ngakchia hna kan si i hawi sin kan van suah ding zongah pangken hna i cuh tuk zong khi ṭhanchonak pakhat a si, dawntu pakhat a si. Cucaah cun cun thlarau lei kan ṭhanchonak ding ah a herh ngai deuhmi cu kan i pumh deuh zong tuan te thawh hi a si. Pumh ah a tlai pengmi zeitik hmanh a ṭhangcho lo hrimhrim ka chim ngam cu cu. Thlacam lawng hna pumh rak phanmi, hla van thawh lawng pumh rak phanmi an ṭhangcho lo hrimhrim. Ṭhangcho dingmi cu pumh hi an i ngaih tuk i huathlam an phan ko. An ṭhangcho hrim khawh ah bia an an duh hrimhrim Pathian thangṭhatnak hmun an duh hrimhrim. Sam Sam caṭialtu pa nih cun Sam fung sian fung sum le fung cang hran ah a mu. Bawipa na bia an chiang um hi hmun dang i ni thong khat um dah an kho nangmah bia an chiang um hi ni khat um hi ka duh deuh lai a ti. Cu tuk cun an i ngaih cu Pathian thangṭhat hi. Kha cu kan ṭhanchonak dingah hin kan ṭhancho khawh lonak tampi lakah ai telmi cu minung hi zeidah kan uar lai ti si ahcun kai ziak lo ka talent si lo te ka talent si lo ka talent si lo ti hi kan hmang ngaingai. Hihi ka tuak lengmang i mi sinah thawl tuk cun kai pe lo natein ka chuah ka luh tikah an chim ka theihmi tikah ka talent si lo vawlei lei zong si ko biaknak lei zong si ko ti khi kan chim lengmang. Cucu Satan nih caan ṭha bak ai lak ti hi ka hmuh ngaimi a si. Zei tahchunhnak ah talent cu kan nei cio ai mah le kan i chiah kan ti khawh bik kha a um ko. Cucu ka pom bak. Cheukhat cu bia chim kho deuh, bia a chim thiam deuh. Namai nu hrinnak thluak hrim in bia chim kho deuh le a ret kho deuh kha an um hrimhrim. Cawnnak zong an um ve ṭhiam. Cun cheukhat cu biaknak lei kan chim ko si. Pathian thangṭhatnak lei ah a hlei deuh in Pathian a thawhmi kha awzai ngeimi kha an um. Cucu an talent si, a hmaanmi si. Cun cheukhat cu thlacam duhnak lungthin. Cu pathum cu van zoh ko hna si. Tuzan caan ah tah nang dah zeidah na talent a si? Kei dah zeidah ka talent a si? Cu chungah ai tel lomi zong kan um men lai. Tampi Pathian lei kar kan hlannak ding ah kan ṭhanchonak tampi kan i pum kan i khop deuh ṭhutden ser zong si. Hika saihthir van ser ve zong si ka ah cabuai khuh hna van ser van rem. Hai ti bantuk a tampi. Cun thawngṭha sim kan thiam lo hmanh ah cheukhat cu thawngthat thiam ngai lawng cu kan um cu mu. Forhfialnak nih chim thiam ngai mi. Cun thawngṭha sim kan thiam lo zongah tehte khaan tehte khaan kha a biapi tuk. Khrihfa cudat cudat kan si cang i tehte le khat khan ah a ngei lomi hoi kan si ve si si ahcun a ruah. Bawipa ka cungah ṭha Bawipa nih a ka umpi, Bawipa nih teinak a ka pek, Bawipa nih thangamnak a ka pek tiah tehte a khang lomi zong hi um kan um men lai tuzan caan ah. Cu vialte Khrihfa van si ve hna i tehte khan awk hmanh van khat hmanh kan neih ve lo si si ahcun zaangfah ngai kan si. Zeiti cun dah kan nun cu Bawipa nih a sunparnak cu a langhter khawh lai? Ha, cheukhat cu thawngṭha zong na chim thiam ko lai, cheukhat cu hlasak na thiam ko lai, thlacam. Tahchunhnak ah, hlasak cu na thiam men lai lo natein na aw zai hi solo sak nai hak men lai natein na chungkhar group song kan chiah hna i cu group song sak hmanh ah nai tel lo a si si ahcun cucu ruah awk a phu. Ṭhangcho lomi nun. Kan talent a si lo timi te ah khan Satan nih caan lak in cucu teinak ah a kan hman peng. Cucu kan sunghnak si kan ṭhenchom ṭhenchon khawh lo nak. Tahchunhnak ah keimah kong ka chim si ahcun kan minung hi chanbau nih lo ahcun tlak dingmi kan um lo. Cu kan chanbau nak cu ai dang cio. Cucu pathum lawng ka chim a tampi. Cheukhat cu kan nun hlun ruah ṭhan in din einak kong din einak kan rak tuahmi kan i phuhrunnak zong khan Pathian lai kar hlan ah dawntu thil ah a si kho mi thil tampi si. Tahchunhnak ah keimah cu zei Satan nih hin a ka tukforh lo dingmi cu rithainak ah ka tukforh lai lo cu mui si wei zei ruangah cutin ka tai khawh tuk cu ka tuh bal lomi cu cu Zumlotu hmanh sin rak si ning la hmuam khai tuk tak hi cu ka rak tuah hama ka ti. Khrihfa sin ah si hmuam khai tuk ka hai tuah ve ki cu. Cute hna kong lam da kho kan chim lengmang hi da kho a poi ngai ka ti cu. Hebrew chungah ka van pil ta lai. Hebrew chungah zeitin kan hmuh ti Hebrew dal hna. Hebrew dal hna caang 15 chungah nannih cu saya hmanh siah nan si cang nain Pathian bia cawnpiaktu saya kha a hramthawk tein kaw i cawnpiak kha nan hau rih ee. Pathian bia chim cawnnak ah khan hram in dawp ṭhan lengmang cawnpiak lengmang kha nan hau ee tiah a ti bantukin hmuamkhainak rithainak kong hna van chim lengmang zong hi Pathian bia a ṭha ṭha Pathian le karhlannak chim awk tampi lakah van chim lengmang zong hi khatlei cun zaangfah ngai hi kan si. Sihmanhsehlaw kan chim awk kan ṭha lo zei ruangah kan nun zong a thiang lo i cu nun cang lo. Tahchunhnak ah keimah nun hi cu bantuk nih cun a kawk lai lo. Zei ruang zeidah zeidah Satan nih tukforh a ka zuam ve lai ti si ahcun chim tawinak hrawnghrang si lo ma? Kei ka chim tawi lai ti cu Bible hi rak rel pah ve hlah ning law rak a pumpe pah ve hlah ning law a buak lengmang ding khi kan si. Phun dir khi kan si cu. Tahchun ah kha bantuk te khan kanmah le kan chan bang kan tlan ti lo nak khan Satan le caan ṭha la in a kan tei kan camipuai kan sung kan. Zeidah camipuai na camipuai? Cheukhat cu hlasak tikah ei hlasak ka thiam lo. Hlasak lei ah khan mi hlasak paoh ah khan na tui kho mi lo. Cucu Satan nih caan ṭha an lak piak ko lai. Na tlamtling na chanbaunak bak kha Satan nih a ṭikṭik bak ah hman lai i an tei peng ko lai. Tuzaan caan ah cucu Satan ṭikṭik pakhat kan theih ding a biapi tak. Zeidah na chambaunak si? Zeidah na tlamtlinnak si? Zeidah kan ṭhawn lonak, kan dernak kha si? Cu kan Thawhnak chung cun Bawipa kha sawm te chung Bawipa le kan hla sila ṭan lai chung law Satan tei zuamnak si. Paul nih ka derthawmnak ah hin ka ṭhawnnak si a ti bantukin kannih zong cu kan derthawmnak te khan ei hlah in cu kan derthawmnak te hi Satan a hriamnam a hman te sual lai ding hal bu tein Satan nangmah cu kan tei. Bawipa he ka ṭang lai. Kan ti hi a biapi taktak. Hla kan rak sak ka ah hin keyboard kha dongh tiang kan i dawi mi bia na khin palinak tiang hla me ka rak sa i hramthau dongh tiang kan i dawi kan thla pi he kan phai dih. Pathian thangṭhatnak a si a phu bak. Pathian thangṭhatnak ah hin ningzah i ton zong kha a phu dawk kho. Thlanhripi paih zong kha a phu dawk kho. A phu tuk. Baibal chung kan rel tikah Baibal zumtu hna he Pathian caah hawngten an ngamh si. An thongtlaknak thlim lonak dawk kho thong an tlak cu. Kan nih zeidah kan tuar ngam ve? Ṭhanchonak dingah Khrih lei kan luh kan luh sin Khrih lah lam khi kan ṭhonak kan ṭhanchonak dingah zei temtuarnak dah na ngai? Voi zeizat dah na aw a pi, voi zeizat dah na thlan a puah i voi zeizat dah ningzah na in tawn? Cucu in tuarnak a um hmasa lo ahcun daih hnangamnak ṭhan khawhnak taktak he Khrih sin a rami daih hnangamnak tlonnak tak he co khawh a si lo tu khawh co khawh a si lo. Hla kan rak sak ka cuti cun kan i dawi a poi lo. Thawngṭha kan rak chim hna, Sunday school kan chim hna. Ngakchia an si kan khuk thai tlaih a hau dong kan khuk thai a ther cio. A phu khuk te ther a phu tuk. Kan nih cu zei ka thiam lo. Ka rak chim bal cang. Thawngṭha kan van chim i Baibal kan van rel a sermon zia ka thiam lai lo i nangmah te inn na va ṭin lai sermon ko inn sa ro khan kan pek tiah ka rak chim bal cang. Hau lo thawng sung kan i chiah na chim khawh dawh te ka chim. Kanmah Baibal rel ṭhan kha kan fiang tuk len hlah tiah cabo bang hai in ka rak chim. A hau. Thawngṭha kan chim ko a chim zia ka thiam lo kei cu mi chan ba kan chim thiam thiam lo kan i theih dih. Cucaah cun cu kan thiam ruangah kan herh ruang kan ti ruangah chim si loin cu kan tlamtlin lo le kan chambau bu tein kar kan hlan i kan i zuam i a caan caan ah thlan puaknak a caan caan ningzahnak ton bu tein khaw kar hlan i Khrih le a rak i ṭhan cu a si cu. Cheukhat bawlung lei uar ngaimi minung nih general meeting kan van tuah ah hin kan lu a si Khrih le lam ṭhang a si fellowship dah bawlung sin ah ṭhang a si ti phun khin an neh ve hoi ka su ka uar lem lo vancung khua in bawlung kun um lai lo. Cucaah taksa lei kan i komhnak kan hawikomhnak kha cu bawlung chuih zong cu a ṭha maw ti si cu a ṭha ve. Asinain a pakhatnak a si lo hrimhrim. Pakhatnak cu Khrih le ṭhan kha a si hmasa. Ka chim lengmang. Pathian hi hngal taktak law, Pathian hi i pehtlaih taktak law, na khuami sinah hin na thazaang na chuah lai i lentecelhnak zong thazaang na chuah lai i Christmas leng chuah ti bantuk khuami leng chuah tik zong na thazaang na chuah hrimhrim. Cu dak tikah thawh zong kan man thazaang kan chuah lai kan pek lonak hi Taktak si ahcun kan lu a simi Khrih taktak kha kan hngalh lo ruangah a si. Hngal taktak law Pathian a dawmi taktak nih khuami dawt khawh lo dawt lo khawh a si lo. Pathian a dawt takmi nih chungkhar dawt lo khawh a si lo. Pathian a dawt takmi nih ai pehtlai lo nih ram le miphun dawt lo khawh a si lo. Ram le miphun a daw nih hin Pathian nih an daw lo kho men natein Pathian a daw taktakmi minung nih cun ram le miphun zong an dawt, khua zong an dawt, an dawt bak. Kannih cu a hnu hmai kan then lengmang ca ko khaw Khrih le a nung kan ṭhancho khawh lo tuan in ṭhan ding kan ting zongah Satan nih kan ṭak ṭih te ka theih i kan chambaunak te kha theih i cu kan chambaunak te caah a kan cuai tawn i kan nun hi ṭhan ding ah ṭhan kho lo tawn. Cucaah tuzaan ah dawtmi u le nau nu le pa hna ka khuami hna ṭih hlah. Cu na chambaunak zawn te kha keimah nak na theih deuh ko kha. Cu ṭhanchonak dingah hin kan lu a simi Khrih lei ah hin a lam ṭhang ve hna usih. Satan cu fir duh le thah duh ah a ra. Thawngṭha Johan dal hra cang. Cucaah Satan cu kan nun hrawktu lawng te ah kan chambaunak ngiat bu tein taza cuai ding tein ready tein a um peng. Cucaah cun kan nun ṭhat khawh ding hi Satan nih a hngalh ve caah tuzaan caan Satan nih kan chimmi hna hi i cinken ve le ṭihpi ding ka duh ngaingai a si. Cucaah thawngṭha kan thiam men lai lo, hlasak kan thiam men lai lo, thlacam kan thiam men lai lo. Sinatein kan thiammi nih chunkhat te kha hmailei ah fangpi hna sih, tuah hna sih, i bawm cio hna usih. Cucaah cun cuti kan tuah peng si si ahcun kan lu a simi Khrih lei in a lamkip in kan ṭhang sin lai. Ka chim ka van loi rih lai. Hla kan rak sak ahcun cu ding kan si. Thawngṭha kan chim ka cu ding kan si. Thla kan rak cam ka ahcun mipi hna thla kan rak cam ka ah hin thlacam nan tlau ma tlau lo deuh. Thlacam hna kan tlau cu thlacam tlau hi a har em em. Kan thla a puak dih. Hla kan tlau a si si ahcun music nih ngai ngai e dawi khawh si. Thlacam kan tlau si si ahcun Music um ti lo. Bia ai pehtlai mi van pe awk a ṭha ti lo cu mu. A har taktak e. Sinain a phu lo kho. Ningzah hi Bible chungah zumtu tampi nih an rak ton cangmi a si. Cucu kanmah lawng nih kan tonmi a si lo. Cu bantuk tein ningzahnak zong har a kan tong ko lai, thangchiatnak zong kan tong ko lai. Sihmanhsehlaw a phumi rian kan si. Khrih lei ah kan lu a simi Khrih lei ah hin a lamkim ṭhancho kan ting ve hna a si. Cucaah cun kan nun kha kanmah duhnak salam ah mong hmasa loin Jesuh nih citmi nun, a thlummi nun, Jesuh nih mong khomi nun. Cucaah kan thazaang a ṭhawt lio te, kan i pek khawh lio te, kan hlawh zong a ṭhat lio te, kan awzai zong a ṭhat lio te, kan mit zong a ṭhat lio te, mithman benh kan hauh lio lo lio te si lo ma? Mithman benh hnu hna cun Bible hna tampi kan rel kho ti lai lo cu. Cucaah cun Bible zong kan rel khawh le kan mit a ṭhat ning te ah shin caan pe hna usih. A phumi rian dong kho a si cu. Siseh law caan a sau lai caah cu vial cun tutan caan thazaang in pek siseh law hmasabik ah Jesuh nih a chimmi nun hi i chim tawn hna usih. Jesuh kan nu a simi Khrih Jesuh lei ah shin a lamkip in kan ṭhangcho khawh nakhnga tuzaan caan ah thazaang kan pekmi Pathian nih thluachuahnak kan pek ko seh. Amen.